Kardom don marli atum, pini Bhomti arni, Phaikuni achiklo, niphai hini arni, pini arni kangsam apor, ladak nelitum Karbi Lammet Amei, Volongkom Aji Aro, Sahem Methang alongsi do-iklo. Ilitum kachinghon-nei Karbi Anglong angbong nongnam chethangklong, ipi lammet lamchong aphan kaparjap tekang abangphu mate ilitum kachinghon iru Lammetpo Rongbong Terang akumlin kapamat bongji aphan non sai mat bangphu atum pen alanglitum ahin pen bor-i kirsan thek-an bor-i ponbomlo ke, mate pamat pon-ik bomlo. Kelang-ik hita. Ilitum kadokave ta chini, Lammetpo mate Padma Shri Sar Rongbong Terang inut nongnam chethangklong Lammetpo anpara alangli ke ketok kabirti anatthu kethek parpik abangphu. Lasi alangliphan asonson ilitum ladak Volongkom Aji ahavar along alangli kumlin kelong-ik pen kapamat pon-ik long ke ilitum pakpesi neli kopai lo pusi matha pen methang asai pu chipu-ik pen alangliphan pan suse manpeng kipi pon thekji aphan, alangli kumlin pan suse paklar bor thekji aphan non ilitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro mephu Sar Ronjit Terang pen bang Sar Mongol Sing Teron kadokave atum pen bor-i kersansi dihine mong kerapdun Sar Sentiram Terang. Si alanglitum ahin pen lapuson kemesen asai mo keklem pon thek apot ilitum choro pon-ik vek nangji. Lasi Karbi Anglong adangpi arat don seme lapuson asai kimi keklem aputhak panse pachethang thuji aphan sharing ring people pen like comment nangpidun pusi ningthelo. Chelang pon-ik lonang alanglitum sai mat bangphu atum mate mistri atum pen bor-i kirsan un-an bor-i ponbomlo ke non. Si alanglitum aphan choro vek nangji. Ikhei along nongnam chethangklong Lammetpo kumlin alanglitum kapamat bong thekji aphan bor-i kirsan pon-ik bomlo. Ladak iru Lammetpo amir biri paman pon-ik nasi nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro pen un-an ke bor-i kirsan pon-ik bompo. Nelitum sai-iklo don marli atum. Klem pon-ik bomlo. Nelitum mephu sar pen sitame chelang pon-ik bomlo. Chelang dun-ik bomlo. La mistri atum pen keklem kedam asai mo lo. Konane pine sapso bak katora dona pusi. The iru Lammetpo Rongbong Terang ke inut man kethe parpik abangphu. Si don marli atum, lammet lamchong pangchui pulote, lammet lamchong kabirti thekvek abangphu atum aphan manpeng pen kanghon, ining arlo pen kanghon kapadopon kenangsot. Labangso kachinghon angthek ilitum kadokave ta chipi thek nangji. Pen kacherap kacheto he apharman keklem kedam pon thek kenangsot veklo. Si thek pachok limle thekthe pusi nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro pen un-an ke bor-i pon bomlo. Nanglitum kadokave ahirjume nangkacherap cheto dun ajok pensi non-an lapu-an angdeng le pon-ik bomlo ke. Seklem, ada sekem klong pen kaselam pon thuji aphan, ada salak pon thuji aphan ilitum bor-i pon bomlo. Mo ketang arni sitame nanglitum puthot pachini pon thikpo, te pini ke la-an ling ton pon-ik lonang, kadokave sitame tumethang me kardom.